saaks nagu lennuki mootori taga. Aga veel hullem vist. Ei tea ka. Täpselt kus see hääl tuleb, aga... Põhimõtteliselt jätta nagu lennuki mootori taga seisaks. See on nagu ilma. Vaja see Finnairi lennukit siia toppida nagu. Kolliks ikka läinud. Vabandage. Tänad on niukesti hullus teeba tihti, et see lennukit panevad siia äärgi sõitma. Selle lõpetame küll ära, see on jama see on, täitsa hullumeelne asi. Ma mõtlesin, et tulnukad maandusid. Väige. See on ikka üks paraja. See on ikka uskumatu lugu. Nukest asja pole küll. Mis asi siin oli? See on ikka, selle peaks lastma nüüd ikka lennudirektor kellegi, kes ei tule. Mis jama see on? Täitsa ulmere. Kus siin see põhiline putt? Punt on, kes seda asja ajas vastutab. Mille? See, mis siin toimub. Kes seda Finnairi lennukit siin? Kas see on ammusest ajast juba seal pargib sealt kuskid siit ukse juurest? Jah. Aga kui tahad infot, siis mingi lennujaama infopunkt on praegu ühistranskordi terminalis. Ühesõnaga, see on seal kus kohas siit lennujaama infopunkt ja edasi minna jalasid. Siit ümber nurga, jah. See lennuga ajas pea tühjaks selles mõttes, et ma isegi ei saa aru, kus ma planeedin, ma olen varsti. Võibolla peaks siis vähem jooma või... Ei, asi selles ongi, mida sa augutsin? Oled sa väljas seisnud see aeg, kui see lennuk startib siit või? Muidugi, ma töötan. Arvad, see on normaalne või? Oled õues istunud see aeg, kui see lennuk sa väljas startib või? Alati võimalus mine istuda teisel pool. Ei, see võimalus tuleb see lennuk ära lõpi likvideerida sealt. Seda ei juhtuda kindlasti. Nalja teete või? See, kui ta veel seal nädal aega tõuseb, ma olen väga hästi läinud. Sõitme, jah. Teeme, et seda parki.